Mä uru wawanaka. Kunjamasiptas? Wali wawanaka, jichhürux yatiqañäni mä jarawi q'ijumpi sami panqaranaka, que significa el rayo y las flores de colores. Aka jawari q'ijumpi sami panqaranaka mä urux nayax jisk'ayatwa, jallux arumanxa purintiwa q'ijumpi, uraqis utanakas khathatatiwa. Nayax awichajampi qamayatwa, anux q'ijumpi muspa jasq'aratawa, khathatiski, q'ij q'ij sasina, ist'asi mä q'ijux uta jak'aru puriraki. Ch'amak arumanxa jiq'iki uñjasi, jallux apxtipanxa awichan ikiñaparu taqpachani mulltata ikintapxtanxa. Uka willktax willkax alwatata mistuni, uñjiri saraptha. Q'ijux mä quqa ch'araki nakhantatana, uraqina panqaranakax phuqhawa awti purintiwa. Ukakiw wawanaka, kunjakisa, kuns jichhürun yatiqtanxa? Wali, kunsatas jawarixa? Q'ijumpi sami panqaranaka. Wali wawanaka, uk yatiqtanxa jichhüruxa. ¿Qué hemos aprendido? Jawari, q'ijumpi sami panqaranaka. Irnaqasiñäni, sikt'atanak sañäni. Responde las siguientes preguntas. Maya, ¿cómo se llama el cuento? Paya, ¿qué significado tiene jawari? Kimsa, ¿con quién vivía el niño? Pusi, ¿en qué lugar o paisaje? Phisqa, ¿dónde cayó el rayo? Suxta, ¿quiénes fueron a ver lo que había pasado? Paqallqu, ¿qué sucedió cuando el niño fue a ver el árbol? Instrucciones. Maya, copiar en su cuaderno jawari q'ijumpi sami panqaranaka. Paya, leer el cuento, que es el significado de la versión aymara al castellano. El significado está en su guía. Kimsa, copiar en su cuaderno las preguntas y luego realizar las respuestas en castellano. Pusi, dibujar y pinta una escena que imagines del cuento. Yuspagarpa, jikisiñkama wawanaka.